Deungon takdir dan iradah Allah, tanyoe bak malam nyoe meusapat di sinoe. Taikuti beberapa sesi acara nyang ka lheueh tanyoe saksikan, meunokon berkaitan dengan training kader dakwah. Mungkin na pertanyaan, keupeue tapeugét atra nyan? Dari semenjak dari dulu-dulu, dari awai-awai, tanyoe tasaksikan bersama tentang fenomena, kenyataan-kenyataan peue yang sedang terjadi dan peue yang telah terjadi, dan bisa tagambarkan peue yang akan terjadi ke depan. Pertama, di dalam menterjemahkan dakwah. Inoe kamoe bayang bahwa dakwah adalah event-event Maulid, event-event Isra Mi'raj, atau mimbar-mimbar khutbah. Watée takalon nyang keunong khutbah nyang keu ureuëng ka seuiet-seuiet. Nyan nyang keunong khutbah, keunong ceuramah. Nyang tayue seumayang, ureuëng nyang ka geujak seumayang. Ha, nyang tanaseuhat, ureuëng nyang memang ka teunaseuhat. Óh lheueh nyan i gampông peugét dakwah mulod, peugét podium, peugét macam-macam. Kondisi gampông lheueh mulod ngon sigohlom mulod saban. Meunyoe barokon jamaah 15 na 15 droe, lheueh dakwah mulod han tamah keu 16 ti. Nyang keunong dakwah, keunong naseuhat nyang keuh atan ka seuiet-seuiet. Jadi keuneulheueh buet tanyoe persis lagée memburu di kebun binatang, memancing di kolam. Ha, até mita glôh jak ju kebun binatang nyang ka lheueh ikat inan. Ka bèk-bèk nyang keuh keunan tajak mita. Keu lauteun keudeh. Até jak keu mawé nyang keuh, ata lam ember jak kawé. Ha, eungkôt ka na lam ember. Ata nyang ka lheueh kawé, peuduek lam ember jak kawé sigoe teuk. Ka ulang-ulang keu mawé na. Sementara nyang kleuet-kleuet jih hana teujangkau. Uroe nyoe tapeugét majlis taklim. Padub droe nyang dijangkau? Oh, na lembaga dayah. Padub nyang ka dijangkau? Sehingga nyang laén hana teujangkau. Maka butuh strategi. Uroe nyoe umat Islam di dalam berdakwah kalah strategi dengan lawan. Bukan kalah baiknya, bukan kalah benarnya. Barang gét, original, asli, tapi cara meukat salah. Nyan saboh masalah. Nyang keudua, uroe nyoe takalon pakiban persepsi umat Islam sendiri terhadap Islam. Di Aceh cukup treb ka regulasi syariat. Pakiban cara diterjemahkan syariat di dalam kebijakan pemerintahan yang nampak sekali yang menterjemahkannya adalah orang-orang yang tidak tahu syariat secara menyeluruh, secara lengkap. Sehingga nyoe jadi bumerang keu syariat. Islam adalah solusi bagi kehidupan dunia dan akhirat. Imam Al-Ghazali ti neupeugah sering dalam macam tulisan, para ulama juga lagée nyan. Peue tujuan hadir agama nyoe? Agama nyoe adalah saboh konsep yang langsung dari Allah untuk memberi solusi kepada umat supaya bahagia di dunia dan akhirat. Agama nyoe supaya tertib kehidupan dunia, yang membawa kepada hasanah fil akhirah. Apabila beutôi-beutôi tameuagama, pasti dunia bahagia, akhirat bahagia. Meunyoe bermasalah, tanda na masalah. Mulai kebahagiaan pribadi, kebahagiaan dalam rumah tangga, kebahagiaan di dalam kehidupan umat. Di saat umat Islam gagal di dalam kehidupan dunia, kemaslahatan udeb dunia nyoe bermasalah, gagal di dalam persoalan akidah dan ibadah, itu pertanda Islam tidak jalan. Hana jalan. Taeu ureuëng Islam hana deuh meurau api. Bermasalah, donya kon, akhirat han. Itu tanda Islam tidak berfungsi. Aceh peugah syariat Islam, tetapi kemiskinan masih. Kehidupan tatanan sosial rusak. Di dalam sendi-sendi kehidupan mantong bermasalah, itu pertanda gagal syariat. Kenapa gagal syariat? Apa syariat itu tidak baik? Bukan, mungkin salah tangan yang mengurusnya. Syariat berada di tangan siapa? Ci jok kapai bak ureuëng peulara manok, pesawat tajok bak ureuëng peulara manok. Hana keudroe peue-peue pesawat nyan, nyan teutap jeuet keu geureupoh manok. Komputer bermacam program tajok bak ureuëng hana muphom, hana keudroe, nyang keudroe cuma mengetik sagai. Nyoe aneuk muda-muda nyoe lôn eu, nyan barô deuh. Mantong lôn tu, oh, setiap pembicaraan watée peugah haba, pertama ka ilôp lé BO. Tapi mantong BO nyang ilôp. Ha. Hana peue-peue, persis nyoe ureuëng beuet ka ilôp awamé deh. Ka jeuet lé. Nyoe keupeue awamé nyoe hana jiteupeue, hana, ho, pokok jih ka aphai ka jeuet lé. Ya. Tetapi ndak sampai di situ. Ahlus Sunnah wal Jamaah yang merupakan warisan dari Rasulullah, jih adalah hal yang memberi solusi bagi semuanya, baik kehidupan dunia juga kehidupan akhirat. Mandum gét. Uroe nyoe pencerminan rusak tatanan sosial, rusak orientasi udeb, nyan mandum kegagalan pendidikan syariat. Maka nyoe nyang jadi masalah. Maka tapeugét training nyoe untuk didik ilée. Pertama ilée meunyoe lam Islam, kegagalan pertama manusia adalah kegagalan ilmu dasar Islam. Nyoe hinoe ilmu fardhu ain. Baik menyangkut ngon akidah, menyangkut dengan ibadah, menyangkut dengan muamalah, juga menyangkut dengan akhlak. Ilmu dasar. Uroe nyoe gohlom na data. Gohlom na data, padit persen aneuk-aneuk geutanyoe atau masyarakat umat Islam nyang na di Aceh khusus jih, padit persen nyang ka sukses ilmu fardhu ain? Padit persen nyang mantong gagal, gohlom sukses fardhu ain? Ci bayangkan, gohlom sukses fardhu ain tauhid, hana geukheun ureuëng meuiman lom watée di akhirat, paki. I donya geukheun ureuëng meuiman kareuna lahé lam rahim ureuëng meuiman. Tapi Allah hana geuakui nyan iman. Kareuna batas standar fardhu ain untuk tauhid gohlom selesai. Hinoe tapike beriman kareuna lahé ureuëng meuiman. Tetapi ketauhidan gohlom na standar minimal. Uroe akhirat tetap khulud finnar, Kekal di neraka karena hana geuakui orang beriman. Padum persen nyang ka glah standar ilmu fardu ain tentang tauhid? Itu gagal syariat. Bèk ilèe nyang menyangkut dengan ibadah, bèk ilèe nyang menyangkut dengan muamalah, tentang hidup transaksi, tentang menyangkut dengan kebutuhan ekonomi, kebutuhan udép. Nyan na aturan lam agama. Juga menyangkut dengan rumah tangga, mulai dari pernikahan. Peue nyang mandum nyang ka tapeukawen aneuk geutanyoe nyoe ka itu'oh ileumèe meurumoh tangga? Nyoe meunan cit teupeugah kader dakwah, sang-sang watèe kader dakwah tok masalah ibadah tok. Ya, memang pertama ya fardu ain. Tapi dudoe aneuk muda nyoe tapeurunoe jih mampu bersaing. Bisa memenangkan persaingan. Uroe nyoe nanggroe global. Meunyoe salah-salah tadidik aneuk teuh jeuet keu kuli gob beuh. Jeuet keu mangsa gob beuh. Meunyoe generasi muda geutanyoe hana mampu, nanggroe nyoe ijok keu gob beuh. Peugah jeuet. Seupôt nanggroe nyoe, nanggroe Aceh, lampôh seupôt, lampôh sagai lampôh gob. Nanggroe, nanggroe kamoe, até tajak lampôh ata gob mandum. Tanyoe seupôt ata gob, tajih seupôt ata gob. Pakon ka ipeubloe keu gob? Pakon ipeubloe? Hana deuh rauh hinan nyang na cara jih. Jih bukan manusia pembeli, menjadi manusia penjual harta warisan karena tidak mampu. Jeuet neukeubah warisan beugét that keu aneuk, bangai ngeut gasien, nyang ubena warisan ipeubloe saja. Nyang na tatu'oh, nyang na itu'oh cit cara peubloe, cara bloe na itu'oh. Itu gagal. Islam diajarkan didik manusia memandirikan, bukan memanjakan. Tanyoe taeu lam Islam. Meunyoe bit taakui sigohlom jih balek, peurunoe ilèe persiapan udép lheueh balek. Ubena ileumèe nyang menyangkut nyang keuhidupan jih, keupeuntingan jih ka lheueh peurunoe. Tanyoe tarumpok lam kitab, peue geuyue. Dudoe watèe ka lheueh tapeurunoe jih ka balek geuyue meuhôi. Peugét baiat. Nyan seubeuna jih ka gadôh budaya nyan. Peuduek aneuk duek keuluwarga. Neuk, kah ka lheueh lôn peurunoe keuh? Kah ka lheueh lôn jok sikula keuh? Ileumèe peureulèe ka lôn peuglah? Kah ka tu'oh jalani keuhidupan? Uroe nyoe lôn leupas tanggong jaweueb ngon kah, aneuk kah ka balek, kah ka dewasa. Lôn bèk lé meudosa ngon Allah. Kah ka lé nibak tanggongan lôn. Meunan lam Islam. Nyoe uroe nyoe bit tapeuleueh, bit hai tho tajôh lagèe tapeuleueh keurungkong keunong tujoh hana tho mumpung. Sikula ka 12 boh glah, tapi watèe tapeuriksa meukeurôi hana glah. Lah agama peurunoe peuet boh glah sagai. Asai peuet boh glah ka bèrèh, ka bèrèh. Peutama glah keurôi. Nyang keudua, glah keu gob. Hai na peurumoh bantu gob manfaat keu ureueng laén. Nyang keulhèe glah keu donya, keupeuet glah u akhirat. Selesai. Keupeue cuma jai that glah meukeurôi hana glah? Hai ka lheueh, nyang inong ka lheueh didik meunyoe SD 6 thôn. Tamat SMP 3 thôn, 12. Tamat SMA 3 thôn. Padum boh glah? Pasti kureueng, 12 boh glah, ya? Ha. Watèe daripada sama keu peurumoh glah lah. Aduh, itu apa lakoe? Jadi, nyan bermasalah. Maka inan timoh lah, teuh lôn kali-kali timoh inspirasi. Nyoe meunyoe hana aneuk-aneuk muda geutanyoe hana tadidik. Phon dik leumeh lé peureulèe. Ha. Sikureueng-kureueng nyoe didik uroe nyoe phon ilèe dah, peugadôh kleueh ilèe. Ha, tapeuseuiet. Jih watèe ka aneuk muda nyoe ka seuiet, baru ipeuseuiet aneuk muda laén. Ngon geutanyoe tuha hai kab. Geujeuet gajah ideh peujinak, untuk jinak gajah lam uteuen payah ngon gajah tadi. Jipeusiék lé ngon hai. Lheueh nyan, tapi keudroe rhoi, sabai nyang paih sibuk ngon rhoi, haba rhoi. Haba di ureueng chik han ideungoe, nyang ka tuha geuh. Ka peugah bak geutanyoe. Dan na treb aneuk muda nyan dia ka tuha. Pane tathèe lé tuha ureueng. Barokon takalon aneuk miet dudoe ka itingkôi aneuk miet. Jih keu aneuk miet dudoe, hana meutreb pih. Barokon manyak ai, mantong ka na sinyak ai. Pane treb tuha ai. Cuman watèe ka tuha jeuet keu tokoh. Tokoh ka teudidik deungon baik. Karena sukses masyarakat, saboh lingkungan masyarakat tergantung tokoh-tokoh masyarakat. Meunyoe tokoh nyan tokoh nyang gèt, akan sukses masyarakat. Karena tokoh masyarakat adalah tim ses masyarakat. Meunyoe apabila masyarakat hana gagal, nyan nyang dipertanyakan soe tokoh jih. Watèe taeu tokoh, oh, nyoe nyan tokoh cocok jih masyarakat. Keu jih lôn, watèe jak kheun tokoh masyarakat malèe lôn. Pakon malèe? Tokoh masyarakat, watèe taeu masyarakat hana deuh meu'aék meuibleuet. Tanyoe tokoh. Bu beungoh idéh Garot, bu supong Samalanga, meujanjah hana empat pajoh bu di masyarakat nyan. Tanyoe tokoh. Malèe teuh, beusiban nanggroe sukses, hayeue masyarakat, tanyoe tokoh je bangga, lôn tokoh dah keu. Jadi masyarakat hayeue-hayeue. Nyoe kan, tanyoe tokoh masyarakat. Hana timang keunoe jih. Tahu-tahu keudroe, tanyoe tokoh. Maka TKD nyoe, pertama nyang paleng kureueng ilèe, tadidik jih ka hanjeuet keu tokoh, jeuet keu ureueng ikot tokoh. Ka hanjeuet keu peumimpin, beujeuet keu ureueng nyang dipimpin. Ka hanjeuet keu imum, beujeuet keu makmum, karena makmum payah peurunoe cit. Keupeue geutanyoe imum, makmum hana meurunoe ikot imum. Tarukuk tanyoe sujud jih. Tanyoe imum. Nyang hana peurunoe, mandua payah peurunoe. Imum payah peurunoe jeuet keu imum, makmum payah peurunoe jeuet keu makmum. Aneuk geutanyoe nyan macam-macam karakter jih. Ladôm si jih, si na genetik jih. Ha, kuda pacu. Nyan tapacu. Na nyang kon kuda pacu, hana pun tapacu. Na nyang jeuet tapeucarông, tapeucarông. Na nyang hana pun tapeucarông, hase tapeucarông, tapeugöt di mata. Hai, watèe jak sikula, saboh glah lhèe thôn jih, kiban tapeucarông. Nyan rencana tapeucarông jih, han carông jih. Bagian rencana peuubat peunyakét hana puléh. Nyan jih peugöt akai mantong. Nyang susah teuh lheueh bangai brôk akai nyan hana teu'oh peulaku. Tapeugah hai teu'oh deungö, tadeungö jih pih hana teu'oh. Jadi pemimpin yang baik, jadi yang dipimpin yang baik. Jadi imam yang baik juga jadi makmum yang baik. Maka tadidik tapeusapat aneuk muda nyoe, na sibagian taeu nyoe jeuet keu tokoh jih. Nyoe bagian ahli nyoe, didik ho laén. Hanya barô phôn. Nyang di likot jeuet keu masyarakat, itu. Uroe nyoe tiep nanggroe beusyariat Islam. Boh cit tanyong kiban konsep tabangun gampông beusyariat. Nah, itu oh nyang aneuk muda nyoe. Nyang deuh jih ateueh syariat cambuk aju. Peucrok-peucrok ureueng aju. Nyoe keuh payah peurunoe cit. Mana soe peurunoe? Soe meurunoe? Watèe hana meusoe peurunoe, beudôh tameurunoe droe keudroe teuh na ayah pat geutem. Dudoe ka geutem pat bupati beuah. Jeuet cit taeu singoh beuntem pat bupati. Dinas syariat tem, cuman untuk nyoe lôn peugah aju. Ukeue hana peureulèe tajak pidato aneuk muda nyang dari tu'oh jih. Miseue tapeugah lam Ramadan, tajak pidato. Jih hai tu'oh peugah, gob maé tu'oh deungoe tu. Keuneuk leumoh hana jadi. Bukan. Apa yang sudah didik mereka, ajak anak-anak muda desa lain kegiatan Ramadan, buat training. Organisir mereka dengan baik. Kana ngon ceuramah ka lheueh tapeugét, ceuramah teutap ureuëng sot-sot nyang deungoe. Ijih hai deungoe, bit tapasat tadi deungoe, teungoh ijih hai deungoe ceuramah. Di pasat dia jak teungoh geurawa inan. Di buet-buet hana deungoe si jih. Hinan taeu teuk bakat jih. Oh, nyoe tajeuet tadidik tapeurunoe masalah pakiban membangun ekonomi desa. Kiban peugah pergerakan. Nyan na tutor roy, na ahli roy. Nyoe barosa bak ahli peulaén, tukang training. Tu na persoalan laén. Sabab aneuk miet na bakat roy maséng-maséng. Adat tajak peubuet u dayah han malem mandum nunggu. Nyan kok ramé tajak u dayah. Ladôm si jih watak jih, watak jih si jih dagang. Nyan hideh dayah kon hana soe peurunoe sit ka martabak saja-saja lam ulèe, bukan martabak jih. Tapeubuet bèk tapeubuet, tapi lam ulèe meukat martabak. Memang jih calon toke martabak ke. Tapi teungku hana bubu, hai teumeugob jih kan. Ha, hana ipeusuci barang, ipeubloe. Memang lagèe nyan. Bakat roy. Hana peue tapaksa ho laén. Teutap nyan jih. Meunan cit nyang memang jih kuda pacu jeuet tapacu, hasé tapacu, nyang hasé kuda pacu nyan hasé jih. Hai, han, bit tadidik han meunang jih. Ijih jeuet keu makmum nyoe mantong, likot-likot gob. Engkeu jih hideh dari, dari kita kengon jih, nyang meunang sabe memang kuda pacu nyang na genetik kuda pacu, ididik, nyan jih meunang sabe cok juara piala. Nyang kon kuda pacu, nyan talo sabe. Si talo jih. Hana jiôh that teumiké jih, hana jipike keu ukeue jih, asai keu glah-glah mantong. Ha, nyang mita raseuki keu glah-glah pajoh mantong, habéh pajoh, pajah pajoh glah-glah ka. Hana ya teumiké keu maju that jih. Ha. Jadi meunyoe nyang pacu jih sabe berpikir lebih sempurna ke depan, lebih sempurna ke depan. Nyoe lheueh tadidik ka seumiké beuleubeh sempurna, teutap iwoe bak that jih. Ladôm na guda ideh, na guda ideh. Watèe sidroe leupah teuga iplueng. Dudoe watèe lam peusaingan sabe tinggai likot. Dudoe pareksa teuk pakon. Rupa jih tinggai likot ijih, na kuda inong, kuda inong lam kawan. Ya, kuda inong lam kawan. Jadi likot kuda inong keudroe jih teutap, ai teupluk keu lé. Keuneuk pot peujuangan ni. Nyan saja lah ulèe. Oh, pajan maju jih. Tapi, itinot kaplok lé ukeue han jih meuteungoh keuneuk pot. Memang na pernah meunang, ibarat kuda agam mandum-mandum. Meunan si uroe nyoe, nyoe aneuk muda teuh macam keucanduan jih. Keucanduan, mulai keucanduan game, keucanduan tayangan media sosial, keucanduan narkoba. Bèk pike hana bahaya, ya. Nyan bak ureueng ka candu ngon game. Nyan trok ngon tuha geucandu beuh. Nyan hana geuseumike peumaju nanggroe nyan. Nyan bak jih taharap peumaju nanggroe, kon nyan seumike, nyan mai sakét tuwoe laloi ngon game. Singoh watèe tapeukawen jeuet keu lakoe, peurumoh sakét tuwoe laloi ngon game, hana jipike kiban cara tapeuubat peurumoh. Hana péng, ha, hana aju hana péng. Pakon hana kapeuubat peurumoh ka hana péng keu. Jadi main game nyoe keudroe jih. Keujih droe dari inong, piléh ju lakoe nyang kuat main game, preh teutiek ni inan tengok. Jeuet keu lakoe han jeuet. Meunan cit peurumoh. Lagèe nyan cit. Di rumoh meuseuk kapuk ka lagèe rumoh Dracula. Lalè ngon medsos keudroe. Lam mari ka jatoh bajèe sumpai. Dipeugah hana watèe, pane lalè ngon medsos, chatting, chatting. Aneuk ka meuidong ideh. Huköm berbahaya. Ngon nyan tapeumaju nanggroe, hana teumike nyoe peue tapeubuet nyoe, kiban tapeubuet nyan, lampôh nyan, paya nyan, peue jeuet tapeugöt keu kolam renang. Nyan hana teumike jih, game. Meunan cit nyang candu narkoba. Keuneulheueh buet tanyoe meunyoe nanggroe nyoe hana gét, peureuséh lagée aneuëk manok, lagée manok toh aneuëk lam geupung ceurapée. Tanyoe toh-toh ceurapée tukang pajoh-pajoh. Iya kan? Hai ka geupeugah lé Nabi, bék tapike nyan beutôi-beutôi aneuëk geutanyoe. Anak itu jadi musuh, salah-salah. Barokon tapeugét, tapeugét pintoe beugét, tapeugét kunci beugét, mangat bék itamong pancuri, dudoe kon. I rumoh lahé pancuri. Kiban takunci pintoe? Hai pakon lahé pancuri, ka keunong narkoba. Taneuk bangun hana lé kompor. Ih, hana jak seumiké, nyang peunteng beuna ngon bloe watée nyan. Hana ngon magun tanyoe hana seumiké, kompor ipeubloe. Padi-padi nyang lagot. Taneuk peuék ié hana lé sanjôk. Sapeue sanjôk aneuëk teuh. Pakon ka keunong narkoba. Cocok meunan. Jeuet lagée nyan. Ha, maka uroe nyoe beudôh. Kompak, peugét training aneuk muda nyoe beusukses, mampu bersaing. Bék jeuet keu sasaran, sasaran musoh. Cara jajah uroe nyoe hana lé mé teuntra ngon beudé, Teungku. Peubangai ureuëng, peulaloe ureuëng, bék iteumé uroh nanggroe idéh. Boh itanyoe pajan tapike keu maju nanggroe, i rumoh teuh gadôh-gadôh kompor. Gadôh tanyoe. Banyak ka batée pikeran maju gampông, peue maju gampông, ikai kompor ka gadôh. Tasusah ku gadôh. Hai, na teumé tiga tayang. Ya kan? Maka nyoe ka hana cara. Dunia pendidikan pih hanya peucarông ureuëng, kon peugét ureuëng. UN, asai nyang teuga mapai lewat, nyang hana jeuet mapai hana lewat. Ada beubrok akai, asai teuga mapai. Dudoe meutapeucarông teuh ureuëng brok akai. Dudoe meujeuet keu peumimpin, jeuet keu nyoe, jeuet keu jih, nyang keu jih tukang uroe nanggroe, carông-carông pih akai brok. Na bahaya. Babi memang berbahaya, tapi manusia yang seperti babi jauh lebih berbahaya. Maka hana ya keu bui biasa nyan, hana peue ya. Tapageue beugét, hai tu'oh tamong lé. Ci nyoe ureuëng lé bui, ngon peue taneuk pageue. Carông jih. Lé meutai teusat. Itu meungeut bicara, dumpeue cara jih hana tathèe dari peungeut. Kok jai lasat. Ha. Islam tidak seperti itu. Maka pun dikembali kepada konsep Islam. Peue sabé tabaca, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh adalah pada kamu, pada Rasulullah, ikutan yang baik. Kan peue makna jih? Bagaimana konsep mendidik Rasulullah? Bagaimana konsep memperbaiki kehidupan di Rasulullah? Bagaimana konsep membangun rumah tangga seperti rumahku, syurgaku? Pakiban fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Ikut. Taikot gaya Rasulullah. Di saat na masalah, tanda gohlom tatu'oh ikot gaya Rasulullah. Maka nyoe nyang peureulée. Maka alhamdulillah, nyoe lôn kalon respon bunoe Pak Jailani, Pak Dinas Syariah. Ha, ci ukeue, aneuk muda, aneuk muda masa keudroe-droe, fungsikan Dinas Syariah atau pakat Pak Bupati, Wakil Bupati. Dan nyoe ka lheueh konsep awai hana jeulaih. Duek rapat di Kuta Krueng. Dua konsep sepakat. Udah masing-masing jak keudroe yuk. Hai si muda, ya, sebab uroe nyoe masing-masing na masalah droe. Di kamoe teungku pih na masalah droe. Na pikiran tan péng. Ya, ureueng na péng, na pikiran. Itu dia. Padahai Nabi ka lheueh geupeugah, gét donya nyoe ngon na peuet peukara. Bi ilmil ulama, adlil umara, sakhwatil aghnia, du'ail fuqara. Ha. Pertama, ilmu ulama gabung ngon adil kepemimpinan para pemimpin. Yang kedua, sakhwatil aghnia, ureuëng kaya nyoe na geujok geutem jok péng. Meunyoe bak pemerintah uroe nyoe, harta pih bagai nyan, kuasa pih bagai nyan, péng pih bagai nyan, ka beusapat ka beres dah. Tapi meunyoe kriet ha teuh. Makna kriet kan hana peuteubiet péng, han geutem peuteubiet bak nyang gét-gét. Nyan makna kriet. Meunyoe geutem peuteubiet bak nyang brok-brok, nyan kon peumurah, buhak kheueh. Ya, atau tabzir dalam bahasa agama. Maka peureulée aneuk muda nyoe geuroe ju. Bèk na peusapat ceuramah lé taraweh, meuseumayang taraweh tan. Jak nyoe dak peusapat, dak dakwah aneuk muda. Seumayang keu jamaah taraweh. Soe dan ceuramah aneuk muda. Ijih ka seumayang taraweh, meutaraweh ureueng. Hana bisa seumayang taraweh, meutaraweh juga. Ha. Ini payah nyan, binatang kleuet-kleuet nyan payah peuseuiek ilée. Meunan cit, meunyoe nyang kleuet-kleuet nyan payah peujinak ilée. Maka Rasulullah geupeugah lam hadis, "Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, au muhibban. Fala takun khamisan fatahlik." Mestinya kamu itu jadi orang alim. Kalau tidak alim, orang pencari ilmu. Kalau memang bukan pencari ilmu, orang mau mendengarkan di saat ada orang berbicara tentang ilmu. Kalaupun tidak ada orang yang bicara tentang ilmu, hana pat tadeungoe, muhibban, simpatisan, cinta pada ilmu. Nyang bèk malém pih tan. Mita ileumèe pih hana, geudeungoe pih han geutem, galak pih tan. Nyoe nyang keulimong nyoe, fatahlik, halikin, ureueng binasa. Nyoe nyang keulompok keulimong nyoe, kiban tatarék beujeuet keu simpatisan, keu galak ilée, peugalak ilée. Enteuk lam kawan teuka galak-galak na cara item, item deungoe, watèe deungoe-deungoe dudoe ka serius nyang mita ileumèe. Lam kawan ureueng-ureueng mita ileumèe na malém tu lam kawan nyan. Ha, meunan lah cara jih. Maka pakat peugah dapat training lom. Dan training itu terus-menerus, apapun persoalan yang akan dihadapi, didik mereka. Supaya mereka jangan kalah bersaing. Ha, betul-betul bisa memenangkan persaingan. Bijaksana dalam persaingan di antar sesama di internal dan mampu memenangkan persaingan di eksternal. Bèk jeuet meupaké sabe keudroe-droe salah dalam bersaing. Pakon paké aneuk ngon adoe ngon aduen, hana soe peurunoe teujadi persaingan adoe ngon aduen, sehingga paké adoe ngon aduen. Pakon hana soe peurunoe ileumèe persaingan. Peureuséh lagèe ureueng meu'en ban, pertandingan persahabatan, dudoe ka keumeung-keumeung, ka payah peugah perdamaian. Peue persahabatan? Dudoe ka payah damé. Nyan ka lhok teulak, lhok lham tulông rusok. Pakon lham tulông rusok droe? Hana tanding ban. Tanding peue? Persahabatan. Pakon teuh lham tulông rusok? Itrom. Rusok dua. Nyan ban persahabatan. Hanseb moral. Hanseb akhlak. Lam gampông kacau meunan cit. Di akai gagal moral. Itu gagal syariat. Gadoh persatuan, hana kompak, saling menjatuhkan, saling memfitnah, itu pencerminan gagal dakwah akhlak. Gagal pendidikan akhlak. Ha, persatuan jameun geupeugah, "Wazkuru ni'matallahi 'alaikum iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana." Pakon jameun lam Quran geupeugah, ureueng Arab nyan phon mupake muprang sabe keudroe-droe, tapi dudoe harmonis bersatu. Kenapa? Bi ni'matihi, karena nikmat Allah. Siapa? Iman yang melahirkan akhlak, sehingga terjadilah keharmonisan. Lam rumoh tangga han harmonis apabila gagal akhlak. Adoe aduen han harmonis meunyoe hana akhlak. Paling egois, saling dengki, saling mementingkan diri sendiri. Nyan pencerminan dari gagal akhlak. Maka Ilmu akhlak na ilmu fardhu ain. Wajéb meurunoe. Peue kana ilmu nyan? Mulai bersyariat, mulailah dengan ilmu. Sukseskan ilmu dulu, kemudian sukseskan mengamalkannya. Han mungkin tapeuudép syariat meuileumé gohlom glah. Meunan kira-kira. Maka langkah-langkah jih, nyang uroe nyoe ka lheueh tatraining sehingga sadar, berarti tanyoe mantong gagal fardhu ain. Maka jih akan berhasil, beruntung di saat timoh pikiran, lôn akan lôn peuglah ilmu peureulée ain, jih beruntung. Dudoe jih payah himoe aneuk muda nyoe. Untông lôn na lé ikot TKD, meuhan lôn ka jahé. Pajan barô himoe, watée ka na ileumé singoh, disesali meunyoe hana rhoh. Tapi meunyoe gohlom na ileumé, hana jiteupeue droe hana ileumé, han disesali. Hana merasa beruntung. Maka nyoe keuh hal nyang peureulée talakukan. Dakwah-dakwah untuk melahirkan ma'ruf segala kebaikan dan menghancurkan keburukan yang dikatakan dengan kemungkaran. Wallahu a'lam bissawab. Wa ilaihi marji' wal ma'ab.